Wngya, wngya. Sorry. Ang information mamani khe, ang thani phai sok phaikha borok masa. Ano swngo, nini nikot attiyo bisingo wngya khe nini. Je kebo nini, tini 21 tarik le. Tini 21 tarik, PO bai, deputy PO bai, sub JPO ni. Kebo porikha achuknai de tong. Tei jodi tongkha hwnkha khai, sure nang manna bagwi. Chwng bai kwrwngdi sao. Tei bo bai kwrwngna thangwi, bwtwi khe ma kwrwngnai, ang buchina bagwi tongo hinwi sakha ta. Yang ani kwrwi do. Ani kebo kwrwi. Acha, acha. Ni tongo ani borok tongo, niko datio. Anani borok tongo, ani jin tongo. Thang malaikha, malai phaidi hinwi. Malaimani bo mohai khe process sakha. Sabai malaikha nwng? Tongo abo, ang bono ubraya. Oh. Bo chakri de khaino, nwng malai rimankha. Tei malaikha. Malaimani. Bini kaka naki. Tabukni a recruitment committee khajakmani. Bodolia Rangkholni a committee o bo bini kaka bo tongo. Acha. Bo to chairman? Bodolia to chairman. A chairman borok koi jona, panch jona, soi jona committee ya diba? A panch soi jona committee bisingo bini kaka bo khoroksa, je ang sanai. Hikai saka obo ekdom secret, ekdom obo bubagrani no link. Oro tei kuno ongko kwrwi, kuno dui number kwrwi. Nwng jodi rina hwnkha khai, miya sonibar ni sarigo. Sarikni bisingo advance hisabe nwng 10 lakh taka ri ma rwgana. 10 lakh taka ri khe ani le bahai khe wngnai ba, le ang bono teisa bisina thangwi bo saka. Bo saka. Obo jodi gori thangkhai, sonibar ni sanjao no borno alada babe coaching rijaknai. Porikha achukna swkang bo kisa wngnai, ki aswk kisa jotono borno sai rijaknai. Sai ri bo, nwng porikha o rimaya hwnkha khai, porikha o jodi nwng pass khaina moto mark maya khe, nwng a answer sheet o kebol blank, blank, blank ri hodi. Abono chwng committee porikha rinai. Khai, buini interview openly jara interview rinai rokni bisingo bwswk mark mankha, aboni upor depend khaiwi. Chwng nini no, chwng nini no, rinai rokno, aroni se mark kwbang khai chwng result kok rinai. Kok bujikha? Result kok ri rikha hwnkhe, bubagra se sai tongo aro. Merit basis de interview first, second post mannai. Ei to, nwng to interview o nwng sitting khata, nwng rijak ba. Coaching manjak ba? Coaching manjak ba. Tasara bo se, borok se aro rinai kho. Blank rohorkhe mayang khai ta ridi blank rohordi tako. Ai da sri. Apke. Nwng tabo ano 10 lakh taka rigradi. Je matro merit list nokhanai, exam ni pore. Abo final, final swkang nwng ano tei 10 lakh ri ma rwnai. Tei pore dino khaino, nini abo list kok sinai. Merit list o norok no first, second, third, fourth, 10, top 10. Abo wngkha hinwi sao, okay? Ang abo khnana bagwi ani kwrwi phano osoi ani tongo hinwi sakha ta. Aw, aw, aw. Ei, abo hai khe ang kaisa khnai phaikha. Tei tabuk by chance nwng press media rok saprwng phano. Ang abo saimaya khe tongna naikha ang as a ADC ni employee. Aw, nwng ki ADC Khumulwng headquarter da chakri khai? Oh, TSR o? Ganani school o, school o. Oh, oh, oh. Acha, ang sanai khe mo se khna do. Nwng tabuk o borok je nono sanai 10 lakh mana ani number riwi. Ani bumung ta sata bini bo bwsa rwnai tongo kwnwi. Bon thani rangni obab kwrwi. Ha? Amo hai khlaiwi nwng lailing khe rina tabuk. Hwnkhe abdi khe sudu porikha asuya khe phainai khe tabuk customer kwnwi mankha sadi. Nwng bai kok salai khe ni sari ta no. Abdi khe sari na ma. Tabuk lakha miya leng khamuk. Hai da? Is, miya Pobitro ano phungo no khlai khe dibor kasa kasi no. Abo se a somoy ang. Miya hor jora hwnkhe wngkha to. Aw, aw, aw. Omo kento budela rang kholeng ya o bongni aro pajana bisingo tongnai se hai se na. Bini pajana tongnai ni bisingo bini kaka tongo ta pajana o. A borok kaka bo ki Debbarma da? Debbarma. Acha, Debbarma buto sab tong bumung koijana sala. But ang saimaliya, tangkhai aro Partho Debbarma tongo. Tei bo to Hebol Koloi tong khna. Hebol Koloi bwrwi buto tong ba? Tong khna. Bini bumung samai khna ang borokno. Oh. Tei Partho, Hebol Koloi, Bodilian khe tin jon ang kha ble. He, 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 he. Soi jon ang nang ya bro. Engkhe borok khe motamuti obo agi proshno potro sokpai bo simi abo hai wng thamai khna na? Abo asol hai si do. Data Mohan Jamatia jokhon chairman tong phuru. Bini thani bo bibhinno source khe naikha phainani. Hwnkhe phainani naiwi borok abono data gosiliya. Ang kwrwngsa ain ni borok wngwi. Bono ang secrecy maintain khaiya khe khaimaya. Hwnkhe borok le hwnkhe Jamatia bai sob somoi touch khe tong le data le. Tei borok update khaina naiya ta. Aw, aw, aw. Update khaina naiya wngwi no. Bisi taboni kotor, boni bubagrani chongjak. Abo, bo nijino abono leak khai rikha. Leak khai rikha bolte datano nari singkha ta. O mwtwi mwtwi. Chini a seat bai mili naigra lai bon nukha. Yakui seat bai mili o. Hwnkhe mili nai ta abo singkhe ba. Abo postpone ma khai rwnai. Tar mane obono borok data bai situation bai obono a jinani borokni source kwrwi kha. Khai ma yang nai kha. A bagwi se obono swlai tabuk teisa hai khlai. Ang je bujimani ta. Aw, aw. Tabuk khlai kha, tabukni khe wngwi thang kha. Ang thani sokphaima bo lerwi sokphai kha. Tei ang abono khnama logino Pabitra song bai share khai kha ang. Tabuk samai lai kha ta. Miya ang khe wng kha mo. Aw, aw. Rok malainani. Jora lai jao kha ta. Hwnkhe bongni tabuk jang bujima kahai no hai proshno abo already borok je rang 10 lokho rang nai rok out khai sika paikha na? Out khai sika borok miya counseling paikha. Oh, abo counseling khe pai bai kha ta na? Borok maya khe porikha, bo maya khe porikha ta ridi, borok ri nai ta answer sheet bo box ri nai ta. Tei yang bo sai tongma bai khe mili kha de tabuk ko. Sa mili kha. Tabuk ni o je merit list o tikinai bono manai hin bo sai tong ya de. Nwng sama de khna kha social media o. Tamni. O jara merit list je number kaham rok borok manai ta, hai da? Borok manai hin. Merit basis manai hini borok sai tong ta tabuk awai khayo, hai da ba? Hwnkhe tabuk khe borok bai khe chal khlaiwi merit basis hwnwi borok sang bare coaching riwi maya hwnkhe porikha ta ridi sudu achugwi simi phaiwi paper joma ri phaidi, hwnkhe no borok ulo o paper naiphuru borok number boksawi borokno merit kwbang khlaiwi jara je originally omo hai kwrwi innocent porikha prarthi rok borokni number hai kaham khe bongno riwi borokno twi 105 jona quota tongkha, ayang agori twlang bai sinai ta hai ra sadi. Buji kha, buji kha. Borok sai tongmani bai. Yang ani oro borok Merit basis hwnwi borok sang bare coaching riwi maya hwnkhe porikha ta ridi sudu achugwi simi phaiwi. Paper joma ri phaidi, hingkai no borok ulo o paper naiphuru borok number boksawi borokno merit kwbang khlaiwi jara je originally omo hai kwrwi innocent porikha prarthi rok borokni number lai kaham khe bongno riwi borokno twi 105 jona quota tongkha, ayang agori tlang bai sinai te hai re sadi. Bujikha, bujikha. Borok sai khamani bai. Yang ani oro borok sosoimani ang khnamani. Ekebare mili sukha hai se. Oh, oh, oh. Bujikha de na. Aw, aw. Hingke tini tai wngya, o mono eibabe kasona wngya, tei tamo we tong. Abo kisa wansuk nai sidi. Obono. Without proof phano je kebo interview rinai bai. Omo internally hai wngkha hwnwi kaisa chwngno petition riroi de, uncle phai rimano. Ehe, ang nono tak sanai nama khe khwnangkha di. Nwng obo stand by ma tongnai, nono je approach khainai, a borok rokno nini to bo bai bo wngkha ma tongnai, stand by ma tongnai, joto kisu ma tongnai, bujikha aswri. Amo to nwng bo jokhon bo sajagwi no nwng bo saiman bahai doba. Hwnkhe nwng to tabuk kaham ni bagwi se, mane sadharon jonogon kaham student si nwng kobla, nwng to oro kono somoi chakri bwle, hai doba sadi. Ang to oro benefit kwrwi. Hwnkhe belai kheno hambai, ha? Hwnkhe nini abono preventive step nana hwnkhe to tabuk to borok maya hwnkhe kwbangma to maya tongnai no. Hwnkhe borok ta proshno potro naiphuru khe borokno bo answer sheet o boksanai abo hairok. Borok swkang bore class khaima nwngbo srai srai no saiman tongkha, hai doba? Nono sanai ba borok bo saka. Hwnkhe vote o le ang nukmani Hebol Koloi bumung kwrwi, hwnkhe Hebol Koloi no somo boto borok aro bo agent khlai rok da, aboni main agent rok da khlai da, rang kwchalaina naikha ang saimanya. Na, kwrwi, kwrwi wngnai, tei juda wngnai borok. Hai da? Ang hai sondeho samo, bo kisa khukchangma samo. Aw, aw, aw. Hwnkhe belai hambai, tei tam information tong sadi hwnkhe nwng? Information tei apatot kwrwi. Apatot kwrwi bolte social media rok je nukmani age engineer tlang tok bai wngkha, wngkha, wngkha mane. Borok na abo habit wngkha kha ta. Aw, engineer tlang bo boro chakri rikha acha. Engineer tlang phuru ni kaisa ang ulo nono sasino khoroksa bwrwi chakri aro khai tongnai bwsajwk madam ang khaisi do. Ang abo ulo nono bumung sao tabuk saliya, bujikha? Hwnkhe hambai do. Hambai.